Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Di sini saya mau menjelaskan tentang fungsi kompresor ya, dibuang sayang gitu. Saya punya kompresor bekas kulkas. Kalau dibuang kan sayang. Ini masih berfungsi, sudah diperbaiki ya, sudah dipotong, kemudian diservis, dan sekarang saya gunakan untuk ini untuk mengisi ban sepeda bisa tidak gunakan. Ini saya di sini sepeda. Sini ada angin, kita pakai kontaktor pengisian angin seperti ini. Kita coba untuk mengisi angin ban. Coba kompres ban dulu. Akhirnya saya bersihin bannya, tes ada anginnya, kita isi pakai kopi.
ini bisa juga kita aplikasikan kepada motor, sepeda motor, dan mobil, bahkan bis, truk juga dia mampu, karena kekuatan ini tuh sekitar di atas 150 PSI kalau nggak salah ya, perkiraan aja. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.